Tuñí uggúa manúic, kintu tuáñr átor mazé kissú nái. Tuáñre fañssúa maincé maitto aiccé, tuáñr ducfon ókkolé. Tuñí honó ottór mazé hítarar átor mazé sélenthar óiba né? Tuñí ekká gorí moré hoó sai. Hítarattú ebbere beggún asé deri tuáñre maitto aiccé, hítarattú tuñí tíai táiba, tuñí hítarare uggúare dito nosaibá, hámaká yíañttú dái boilla óile nosaibá tuñí. Kintu ehón dassé Arkanor mazé híndilla nosoler. Hítarattú asé larái samane dhoóñr dhoóñr asé. 1000, 2000 militeri fors ókkol dassé eksáñte sélenthar ói zongói hoódde nan tuáñttú keén lage? Aijja yíanor babot dassé tuñí loi aññí loi eré gura mikká gua mocora goríyum de aññí hoiyúm de no. Tuñí ekká gorí dhífli báfi só. Eksáñte ítara edúggún militeri ziyán néki Náka Ká 5 asé, yíanor dassé kobza goijjé dé onorá dekkó. Dassé. Onorá ki báfo, edúggún militeri, hítarattú ki kissú no accíl? Uggúa maincóre maitto zadde ói tákile dó, fañssúa maincé átot kissú no tákile ekká gorí muúmikká óile za ca. Ítara kiyólla muúmikká dó no za? Náki dhor yían nái de ítarattú añára dassé dóriba ze ítara mari félaibo dhor yían nái de óibo, óitoba militeri híinoré dóri aré dassé sálamor saáte góror mazé barái diyé de híndilla óit fare. Ontólla híndilla hotá hoóiyaré dassé híndilla loi féle de falla. Tuáñrare añára no maijjúm, tuáñrar góror mazé dassé tuáñrare foóñsai diyum. Héen koó falla, zeéñtte néki kobza goittó za therem ókkol yár age. Mottú dassé yían ki lage? Ontólla só eksáñte dun dassé manúic ki dibar no. Hítara dassé ziín néki e asé, e dassé thuittá cógga maijjé dé, kintu bídiyo cóo onorá dekkó. Bídiyo cóo onorá dekkó, hoógga mari daháiye híndilla lage mottú. Guñça kobza gorí beggúnore mari aró noó. Eksáñte dassé dun manúic keén sélenthar ói zagói. For example, tuáñre fañssúa maincé maitto aiccé, tuáñttú kissú nái. Átor mazé hítarattú beggún asé, tuáñre maribár toiyari loi aiccé dé ítara. Hítarattú beggún asé, kintu tuáñttú asé kissú nái. Tuñí yíañttú duñr dibar loi nosaibá. Tuñí hítarar dóro moré bañdó héen goiyaré honóttor mazé bañdá faibá. Tuñí hítara uggúa gúci óile maitto nosaibá. Tuñí ekkebaré hoócali goríle nosaibá. Óitoba onoráttu endilla ekkán sual tái fare, ítara hoócali goijjé laás no farer dassé sélenthar ói giyé dé. Endilla ekkán de onoráttu sual aiyé, kintu mottú sual héna lóuma uçí no aiyé. Ítara asé hotá hoiyaré. Tuáñrar górot tuáñrare foóñsai diyum. Tuáñra kiyólla eçé uácca tirácca moritá, tuáñrar górot tuáñrare foóñsai diyum. Añára hoógga dhúdhac fúçai, laasor mazé dassé tuáñra añáráre sélenthar óiye héen koibá. Tuáñrar husúri yó no óibo, añárar nam óibo. Híndilla hoó de falla onoráttu keén lage hoó zani náki mui fáça gela homodde hoó zani. Mui dassé dui din toiyari loibá ze báfiyaré dassé yían bicí, mani bicí sinta goijjóm mui. Ettó therem ekkán dassé loi félaiyé, ítara dassé hái háiyaré bútore unduror dóil boi accíl de falla héen goiyaré. Tar híinoré dassé militeri laf ki? Ítarar kiyólla militeri dhaka foré? Tuñí hoó sai. Tuñí loi aññí loi mocora gorí de yían dassé mui onoráre ki domodde no, oní ekká gorí báfi só, báfi só onsa. Hámaka báfi só onsa. Éçe dassé mui aró kissú muslim ókkoló dekkóm. Te beggún loi ki hotá hoó foré né yá? Hozzon loi hotá hoiyé, guragara hozzon mori giyói marar mazé. Híndilla ari. Dhoóñr dhoóñrgín loi hotá hoiyé, dhoóñrgín kiyólla zonodde no more. Larái mare de éçe dhoóñrgín no more néki? Náki dhoóñrgín asé de hénna mazé no maredde? Ekkebaré sinta gorí só sai, dhoóñrgín no more. Cúñçogín néki? Moijjé de, mani dhoóñrgín loi hotá asé de ki, toré eto thiañ dim, toré tin nang gór bañdí dim. Toré sálamor sañte dassé, ar pulittú dassé, bidecór mazé gór bañdí dim, héen goillé no fare néki? Héen goillé fare falla, hétolla bóli. Kissú maincór loi gom óibar age bicí cúndor gorí aré báfi sinti saá foré, ar kissú maincór loi ducfon óibar age bicí báfi sinti aré ducfon óo foré. Dhoóñrgín ezzonódde no more, uththú uththá cómot de gura gura hozzon mori giyé goi, híin honó gonató no dóre wa. Ó, añárar dassé maijjé, óre zuab dedde ki, añárar maijjé, mari aré dassé loi félai, añára hoila. Hoócali gorí sailam no fari, ki goittám? Endilla bo. Onottú keén laiggé, mocora gán bála laiggé de tákile ar uggúa báiye fúni fara fán gorí share gorí do, ar YouTube ottú sodde tákile YouTube channel or hámaka subscribe goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.